Daulat Tuanku. Daulat Tuanku. Daulat Tuanku. Majlis iban hurmat niya managi kan Datu' Laksamana Haraja Sarip Tuan Gamar Hasan, sumud pa lawm sin dewan. Iyaabayan sin amun mufti, hi Ka Tuan Sheikh Mukhtar Waning. Bihaun, manawagi kan Datu' Paduka Sarip Kulalun Buntunga mangarap, managna'i, tumagna'i sin adat istiadat sin majlis. بسم الله الرحمن الرحيم. Ha jaman ini, hitukbal ku, hitukbal ta pa saplag pa katan iban hamba raayat sin Sulud Darul Islam, in Royal Council, nagwakil ha Royal Majesty Sultan Paduka Batara Mahasari Maulana Maharaja Adinda Dato' Muhammadul Ali Almarhum Sultan Muhammad Aranan Puyuk Bantilan, hinangun paguhan sin Royal Council ha jaman mahamulliya iban adlaw ini in Royal Majesty tukbalan da isab bilang kilahun nakura' pagkapatut ha antara sin lingkuran sin Sulud Darul Islam. Managi isab kan Datu' Paduka, mangarap mangayu' kaizinan pa Tuanku Sultan, dumasumud sin Al-Qur'an, iban alat-alat kabasaran sin istiadat pagtabal pa lawm. Namuna amun Al-Qur'an. الله الرحمن الرحيم. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. الحمد لله رب العالمين. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مباركا، وتفرقنا بعده تفرقا مرحوما معصوما. اللهم لا تجعلنا فينا ولا معنا أشقياء ولا محرومين. حسبنا الله لما أهمنا، حسبنا الله لمن عادانا، حسبنا الله لمن مكر بنا، حسبنا الله لمن خذلنا، حسبنا الله لمن قتلنا، حسبنا الله لمن أساء الظن علينا، حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله رب العالمين. Bihaun in majlis managi isab kan Datuk Paduka, mangarap pa tuanku. Hati niya magduhal sin amun watika pamasuran. Bismillahirrahmanirrahim. In aku, tuan, Maharaja Datuk Pahamindunan, almarhum, magsarang-sukul aku sagdagku-dagku pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iban sin kusug sin tag-ipun, iban panundut, panundut ipiyagbarakat niya in pakaradjaan ini. Iban kiyatukbalan aku napi' bilang nakura' sin Royal Council. Sapahan ku, ipajatu in manga hinang hangkan sin pangaddatan mataas sin kaadilan ha pagdā sin Sulu Darul Islam, ha dan sin kasara'-saraan iban na sin sataas-taas sara' sin hula', jagahan iban pahalgaan in darajat sin Islam ha katan waktu, iban tindungan sabuntul-buntul in paghijjatul sin pagparagan sin hula' ha lawm kaadilan iban kanumnuman. Wassalam. Takbir. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Salanjut. Aku hi Datuk Usman Raja Bani Takalam, Tuhan Sulu Bangsa, atas kiyawakilan sin kuasa, hangkan sin Prime Minister, yari simapa magparagpus sin katuhinang kiyatukbal kāku' bilang Prime Minister, hangkan sin kaadilan iban kusug kiyapagpus kāku'. Itukbal in pangandul, kasabunnalan, iban sin kamatuuran pa Sulu Darul Islam. Iban damikkiyan jumaga, magparul iban pagbugan sara' sataas-taas sin hula'. Daguhan ku bilang Prime Minister, malaingkan ha kahalan kalagihan, pajatuhun in katan sin hinang, atawa bang awn mahalga' itukbal labay waid dayn ha ampun Sultan Tuanku Paduka Batara Mahasari Maulana Maharaja Adinda Datu Muhammad Ali Almarhum Alun Ibni Almarhum Sultan Muhammad Aranan Buyut Batara. Sin amun ampun natu' tumuhal sumarahakan sin amun kalis pa Pardana Mantri natu' hi ka Tuan Sarip Kamar Hassan. Calling. Takbir. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Pangayuun ta ijin ha Pardana Mantri ta numaug. Ubus sunuran sin panghu' ta, Tuanku Sultan, manaug pababa', magpasampurna' sin amun biya' manga majlis. Mangayu' kita pa Tuanku timindug, magpasampurna' sin amun biya' manga Bihaun pangayuun ta pa ampun, magtukbal sin watika pa Pardana Mantri ta ha pagpamarinta. In numbul 10 tawagun ta, hi Tuan Mufti. Naima' sin amun kapatut. In hikaruwa, hi Datu' Shahbandar Lupasug, Sulu, former governor of Sulu Province. In hikatu, Habib Ustaz Muhsin bin Jainuddin. Habib Ustaz Muhsin bin Jainuddin, Datu' Panglima of Rumah Bichara. Bihaun, member of Rumah Bichara, Datu' Barjin bin Bandahala Israel, Datu' Panglima, member of Ruma bichara. Tumayma' sin former school superintendent in Jolo, Sulu. Magsukul kan Datu' Virgin bin Bandahala Israel. In sumunud, Bapa' Haji Baghdad bin Jupri Jimlani, Datu' Panglima, member of Ruma Bichara. Sukul. In sumunud tawagun, Datu' Husin bin Maharaja Bual, Datu' Panglima, member of Ruma Bichara. Magsukul. In sumunud, Habib Sumail bin Jamiri Paslangan, Datu' Panglima, member of Ruma Bichara. Magsukul. In sumunud, Professor Doktor Amirul Hamja bin Habib Ibrahim, Datu' Panglima, member of Ruma Bichara, Council of the Datu and Sharif of Bangsa Sug, Iligan City. Magsukul. In sumunud, Doktor Pangian Halima binti Umamdam Kadil, member of Ruma Bichara. Magsukul. In sumunud, Engineer Palivi Akalal bin Ijirani, Datu' Panglima, member of Ruma Bichara. Sukul. In sumunud, Sharif Muhammad Yahya bin Abdussalam, Datu' Panglima, member of Ruma Bichara. Sukul. In sumunud, Jonas Anan bin Timbayan Mendres, Datu' Panglima, member of Ruma Bichara. In sumunud, Sarifa Manal binti Arif Julabi, member of Rumah Bichara. Magsukul. In sumunud, Datu' Daud bin Jamsali, Datu' Panglima, member of Rumah Bichara. In sumunud, Audi bin Gonzales Tungupon, Datu' Panglima, member of Rumah Bichara. In sumunud, Rakib bin Pulahong, Datu' Panglima, member of Rumah Bichara. In sumunud, Datu' Amran bin Sarif Hairal. Datu' Panglima, member of Rumah Bichara. Magsukul. In sumunud, Sarif Muhammad Akhtar bin Amirul, Royal House of Maharaja Adinda Aranan, Sultanate of Sulu Darul Islam. Magsukul. In sumunud, Habib Nukri bin Ibni Malik, Royal House of Maharaja Adinda Aranan, Sultanate of Sulu Darul Islam. Magsukul. In sumunud, Jemar bin Adji Arabani, Royal House of Maharaja Adinda Aranan, Sultanate of Sulu Darul Islam. Magsukul. In sumunud, Julkiram bin Tingkasan, Royal House of Maharaja Adinda Aranan, Sultanate Sultanate of Sulu Darul Islam. Magsukul. In sumunud, Sharif Abdurrahman bin Abbas, Royal House of Maharaja Adinda Arangan, Sultanate of Sulu Darul Islam. Magsukul. In sumunud, Yasin bin Jimlani, Datuk Panglima, member of Rumah Bichara. In sumunud, Ramer bin Tawasil, Datuk Panglima, member of Rumah Bichara. Magsukul. Bihaun in tawagun Royal Family and Sultanate of Sulu Darul Islam Council. In panagnaan, His Royal Highness Dato' Muhammad Hanafi. Magsukul. In sumunud, His Royal Highness Dato' Muhammad Hasanal. Magsukul. In sumunud, His Royal Highness Dato' Abdul Hamid Sun Aranan Tan. Magsukul, mangayu' kita pa ampun ta limingkud. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين في أمور الدنيا والدين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. Alhamdulillah, manga kataw-taymanghuran, kalasahan, diyipun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ummat sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lanjal kamu katan. Ha mahapun ini, bukun natu' sadja naparagbus in bangsa Sug, bukun natu' sadja tiyayma', bat in kita ini dugu' Salig, dugu' Datu', dugu' Buranun, dugu' magpaintul, magparagbus sin agama Islam. Ha adlaw ini, piyamalayag natu', kitaniyu in tagdapu sin bangsa, kitaniyu in tagdapu sin agama. Dalam niya yadtu, pagka kitaniyu tagdapu, subay kitaniyu imamupuy. Manga kataw-taymanghuran, in hinang natu' ini, di' na dumagbus, bang natu' di' dapaawnun in paghambuuk, in pagkasi-lasa, biya' sin pagkasi-lasa sin kamaasan kauna, amuna in piyagkuwanan sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, di' makaun in Rasul sallallahu alayhi wasallam, bang wayruun pag-asubu sin pagdaig bay, in hati niya di' magpakatun. Dayn ha sabab yadtu, in paghambuuk, in pagkasi, in pagsulut-sulut, in kagunahan, ha supaya paratungun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, katu' in partabangan, dayn di naman ha dunya, iban ha adlaw akhirat, karayawan, kasannyangan, iban sin surga' niya, luba' labi na in rida sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In hati niya, subay kitaniyu magsulut-sulut. Bang bukun nagsusulut, bang nagkakalu, mahunit katu' paratungun sin Allah in tabang niya. Misan natu' pa nakamilyun hisilawak in kamahardikaan, tantu di' dahil katu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in agi sin Allah Ta'ala, pidahun ku in hal niyu, bang mismu kamu ini magpida sin hal. In hati niya, in bangsa Sug, lamud na in Yakan, lamud na in Siyamal, damikkiyan in tau Sug. Bang kitaniyu nag-udju'-udju' pakaniya-pakaniya, nag-iiggil-iggil pakaniya-pakaniya, nag-ijingki in miskin pa dayahan, in way gaus, in way kawasa, kawasa, tantu-tantu, di' natu' na madawhat. Nagluug-luug sadja kitaniyu. Ngan sin sultan natu', amun dagbus sin agama, magpaintul sin agama, ngan sin prime minister, atawa dum magbichara, magparagbus sin pamarinta, di' namu' dayn ini kagausan, bang wayruun tabang, atawa iban, atawa sin pagbaya' sin pamarinta. Sabab in pagkawasa, bukun ka. Damikkiyan in pagbaya', bukun ha sultan. Sa' ha raayat sin agama Islam, ha raayat sin bangsa Sug, ha raayat sin Darul Islam, sulu-sulu. Sabab yadtu, manga kataw-taymanghuran, luba' labi na luba' Sug, Tawi-Tawi, Iligan, Marawi, Basilan, iban na sin manga dayn di ha Sambuwangan, manga kamaasan ku, manga kamanghuran ku, iban sin manga kaanakan ku, amu in nagkahagad kamu, amu in tumuku kamu, sa' kamu magduwaa, magsukul kaniyu katan. Damikkiyan in manga yari dayn ha foreign, Malaysian, Indonesian, iban sin manga way na nakari, sabab in hula' natu' ini martial law, di' sila tugutan sin parinta nila, atawa sin immigration, palausun na rin, magsukul sin manga sasapagan, sin manga sulat nila. Insya Allah, manga kataw-taymanghuran, dayn ha sabab sin duwaa sin katan, yari dimagan pagkaugat-ugatan natu', in dugu' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, amu in manukuhi sin agama Islam, yari katu' in ilmu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, amu in magparagbus kaniya, insya Allah, paragbusun natu', insya Allah, magkasi-kasi kitaniyu, biya' sin pagkasi piyagdaakan sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, di' kunu' tuwi itungun bariman, in tau bukun malasa taymanghud niya, biya' sin paglasa sakit. Sabab yadtu, mamaid kami pagkasi-lasa. Assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allah. Magsukul kay Tuan Sharif Gamal Hassan, Prime Minister sin amu kitaniyu katan kiyaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dayn duun, alhamdulillah, na nasampurna' na in amun biya' manga majlis natu'. Pangayuun natu' bihaun kay Pa Tuan Habib Ustadz Muhsin bin Jainuddin, mamasahi sin duwaa ha pagtambul sin amun biya' إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Di' pa kami makatukbal sin panginduwaa. Ha karna' sin kuk iban kuyag sin pangatayan, amu in yari kitaniyu nagbay mata katan ha tampat ini. Sarta' timampal kātu'niyu iban timarrang in kilal sin katan kitaniyu sampay naawn taniyu in pagtibuuk ha mahapun ini, amuna in taymanghud taniyu hi Sultan Muhammad Muhammadul Ali Aranan Puyu Bantilan. Magmaap bang awn kiyalupahan ku didtu biya' manga sugpat pa sin ngan. Sarta' damikkiyan nasabbut sin hambuuk anak, amun kilal sin kitaniyu biya' manga Prime Minister. Ha karna' sin kuyag sin kabtangan ha mahuli, hapit na sa tu dumuwaa na sadja aku. Sumagawa' karna' sin kuyag ku sin nasabbut niya, magpaintul sin agama. Bang sadja in manusiya' tabiya' nagsamasibu' bat bihadtu in akida, magpabuntul sin agama, sarta' magad ha aturan sin agama, masannyang in kahalan taniyu. Wayruun hiluhala', wayruun paglimut, way pagkalu, wayruun pagkatan, karna' di' kabayaan sin agama in bihadtu. In agama Islam masabbut ku tiyu' balikan ku karna' sin kuyag nasabbut sin hambuuk anak. Kiyahatihan taniyu marayaw, in katan nag-agama ha agama Islam, in pagtawag kaniya Muslim. In Muslim kiyawa' siya dayn ha kalima aslama. In Muslim nagmamalilla' pa kabayaan sin Allahu Ta'ala. In maana niya, misan pa unu na tabiya' kātu'niyu katan, bang ha tatap taniyu, bistahun taniyu marayaw bat dumugtul ha sara', subay di' taniyu palabihun karna' hangkan na aku kiyuyagan. Bang dumugtul ha sara' sin agama Islam, misan pa biya' diin na, misan pa tabiya' ha tatap taniyu bat hikarayaw kātu'niyu. Karna' in kitaniyu biya' na sin sambat sin hambuuk anak, magpaintul, magparagbus sin agama Islam. Na bihayadtu in kabayaan sin agama Islam ha katan Muslim. So ha sabab yadtu, manginduwaa kitaniyu pa Allahu Ta'ala. Bang in maksud taniyu ha mahapun ini, sarta' amun kiyasakupan ku, bat karna' hikarayaw kātu'niyu, pangayuun ta pa Allahu Ta'ala, bang man hirihil niya in karayawan. آمين يا رب العالمين. ربنا أنزلنا منزلا مباركا وأنت خير المنزلين. ربنا أنزلنا منزلا مباركا وأنت خير المنزلين. ربنا أنزلنا منزلا مباركا وأنت خير المنزلين. اللهم اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، وأنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصل اللهم على سيدنا محمد وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wa alaykum salam warahmatullahi taala wabarakatuh. Magsukul kay pa Tuan Habib Ustadz Muhsin bin Jainuddin. Amun biya' manga members, biya' manga rumabichara, insya Allah, pangayuun namu', harap niyu mari pataas, magpanta. Bihaun, mangayu' manga mufti ta magpatta, dumaman magpatta iban sin kuwan, panghu' ta.